Kenapa 93% anak kucing menatap jendela saat hujan? Ini semua karena rasa ingin tahu. Mari kita lihat apa yang terjadi selanjutnya. Seekor kucing oranye kecil duduk di dekat jendela. Matanya berbinar penuh keheranan, mencakar-cakar tetesan hujan yang meluncur di kaca. Ekornya bergoyang, hatinya penuh kebahagiaan. Terkadang, kebahagiaan itu hanyalah hari hujan, dan seseorang untuk berbagi dengannya.